Криминалон милицийы уголовон фӕдагуырды управленийы кусджытӕ Дзауы районы мидхъуыддӕгты управленийы уголовон фӕдагуырды хайад ӕмӕ Генералон прокуратурӕимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ дарддӕр кӕнынц слестгӕнӕн архайдтытӕ 12 январы ӕрцӕугӕ лӕгмарыны цауы ӕууӕлтӕ сбӕрӕг кӕныны фӕдыл. Уӕззау фыдракӕндӕй зӕрдӕхсайгӕ 34-аздзыд Мугуты цӕрӕг басаст фыдракӕндыл, ныртӕккӕ у ахст. Слестгӕнӕн архайдтыты рӕстӕджы йӕ хӕдзары ссардӕуыд автоматикон хӕцӕнгарз АК, дыууӕ магазины ӕмӕ 60 патроны. Уый ӕдде ма скъӕты барадхъахъхъӕнджытӕ ссардтой ноджы хӕцӕнгарз. Фыдгӕнӕджы фӕдыл ма дарддӕр дӕр сбӕрӕг иу фыдракӕнд – ӕхцайы фӕрӕзты ӕмӕ сызгъӕрин дзаумӕтты давыны факт. Ацы хъуыддаджы фӕдыл Знауыры районы мидхъуыддӕгты управленимӕ бахатыд Урсдуры цӕрӕг сылгоймаг, зӕгъгӕ, мӕ хӕдзарӕй адавдӕуыд 210 000 сомы ӕмӕ сызгъӕрин дзаумӕттӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕн фыдракӕндыл басаст зӕрдӕхсайгӕ 34-аздзыд нӕлгоймаг. Оперативон слестгӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕджы давӕггӕгтӕ разындысты гуырысхойаг нӕлгоймаджы хӕстӕджыты хӕдзары. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ сызгъӕрин хъуырылдарӕн ӕрцыдысты ист. Снюс ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ. Наркотикон барадты ныхмӕ тохы управленийы кусджытӕ оперативон информаци реализацийы фӕстиуӕгӕн баурӕдтой Цхинвалы цӕрӕг 71-аздзыд сылгоймаджы. Басгӕрсты рӕстӕджы йӕм разынд 10 снюсы къоппы, кӕцытӕн сӕ иумиаг уӕз уыд 104 граммы. Тӕрхондон сылгоймагӕн снысан кодта административон ивар 40 000 сомы бӕрц. Снюсмӕ насвай уӕймӕ пайда кӕныны ныхмӕ Хуссар Ирыстоны парламент райста закъон. Закъон фехалджытӕ хӕссынц бӕрндзинад ахӕм хуызы, куыд ивар, кӕнӕ цӕуынц ахст 2 мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы уголовон фӕдагуырды хайады кусджытӕ 5 февралы Цхинвал-Дменисы ӕмӕ Присы алвӕндагыл баурӕдтой автомашинӕ Nissan Micra. Басгӕрсты рӕстӕджы машинӕйы разынд 3 автоматы. Шофыр ӕмӕ бӕлццон конд ӕрцыдысты Генералон прокуратурӕмӕ. Чысыл юбилей лӕвӕрдта ӕмӕ хӕстон цӕттӕдзинад. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ОМСН-ы сырӕзтыл сыххӕст 15 азы. Цытджын рӕнхълӕуды сӕрмагонд дӕлхайы хисӕрмагонд скондӕн министрады къухдариӕгады номӕй раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министры фыццаг хӕдивӕг, криминалон милицийы хистӕр Цхуырбаты Андрей. Милицийы булкъон Цхуырбайы фырт банысан кодта, зӕгъгӕ, тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорд криминалон милицийы структурӕйы арӕзт ӕрцыд республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы. 15-летняя история становления СОБРа показала, что это решение было не просто оправданным, но и единственно верным. С первых дней своего существования сотрудники СОБРа активно включились в работу Министерства внутренних дел по охране общественной безопасности, борьбе с преступностью, честью исполняя свой долг перед гражданами и Родиной. Стойко перенося тяготы и лишения службы в период военного времени, не щадя своих сил, здоровья. Криминалон милицийы хистӕр ма йӕ ныхасы рахицӕн кодта къорды хӕстонтӕ кӕй уыдысты фыццаг рӕнхъыты Хуссар Ирыстон чи хъахъхъӕдта августы 2010 азы, уыдоны хсӕн. Многие из вас за проявленное мужество были награждены государственными наградами. Особо хочется отметить, что трое сотрудников СОБРа являются кавалерами ордена Вацамонга. Это подполковник Гаглоев Алан Феликсович, подполковник Деканаида Шурена Тареловна и Лалев Андрей Валерьевич. К сожалению, за свою небольшую, но славную боевую 15-летнюю историю беззаветного служения Отечеству и закону СОБР понес невосполнимые потери, о которых мы не имеем права забывать и будем помнить, пока живы. Остаты Шалва, милицийы кӕстӕр сержант, сӕрмагонд дӕлхайы хайады командӕгӕнӕг, трагикон ӕгъдауӕй фӕмард 12 октябры 2001 азы. Тӕссаг фыдгӕнджытӕ, кӕцытӕ уыдысты стыгъды ӕмӕ лӕгмарыны цауты хайадисджытӕ, равдыстой хӕцӕнгарзимӕ ныхмӕлӕуд. Фыдгӕнджыты ахсыны рӕстӕджы службӕйон хӕсы хӕстгӕнгӕ фӕмард ӕвзонг хъайтар, ӕвзонг кусӕг, мидхъуыддӕгты органты йын хӕст иу аз дӕр нӕ бантыст бакусын. Рымысыдысты дӕлхайы ветеранты дӕр, цӕсгомджынӕй чи фӕкуыста, йӕ тыхтӕ сабырдзинад бахъахъхъӕнынмӕ чи здӕхта, уыцы хӕстонты. Къорды командӕгӕнджытӕ хицӕн рӕстӕджы уыдысты йӕ фыццаг командӕгӕнӕг Остаты Роберт, Стӕй Тедеты Сослан. Ӕмӕ абон къорды сӕргълӕууы милицийы дӕлбулкъон Бететы Руслан, кӕцы, зӕгъӕн ис, сӕры суангӕй ис ацы куысты. Ӕнтыстытӕ ӕмӕ бӕрӕгбоны цытӕн къорды хуыздӕр хӕстонтӕн лӕвӕрд ӕрцыд ведомствӕйон хорзӕхтӕ. Министрады къухдариӕгады номӕй ма сын балӕвар кодтой телевизор. Музыкалон лӕвар та сын бакодта пресс-службӕйы кусӕг милицийы майор Чехойты Александр, кӕцы ныффыста къордӕн гимн. Музыкӕйы автор та ссис Ӕлборты Владимир. Опять в подразделение тревога. Они должны предотвратить беду. По долгу, по призванию от Бога им снова грудь под пули подставлять. И потому суровые эти лица сынам Алании надо продолжать отцов своих геройскую страницу. Официалон хайы фӕстӕ къорды хӕстонтӕ равдыстой сценӕ сӕ архайды хуызӕй. Легендӕмӕ гӕсгӕ ӕрымысгӕ террористтӕ бацахстой банчы бӕстыхай ӕмӕ ӕртхъирӕн кодтой, амынӕтӕй кӕй систой, уыдон скуынӕг кӕнын. Хӕстонтӕ штурмӕй систой агъуыст. Ӕрымысгӕ террористтӕ ӕрцыдысты куынӕг.